Сомен құрметті достар, Қызық Таймс бағдарламасы және мен алдандым айдарында бүгін алданатын Ғаділбек Жанай. Мінекі, тамашыласаңыздар, мынау Ғаділбектің көлігі дәл қазір Ғаділбек студияға ән жазуға келген болатын. Ал Ғаділбек өзінің кезекті керемет туындысын жазып жатқан кезде, біз оның көлігінің дөңгелектерін шешіп алып, сюрприз. Сюрприз жасаймыз. Алдағы уақытта тағы бір керемет туындысымен қуантпақ бізді Ғаділбек, ал әзірше осы жердегі дыбыс режиссері Мейірбек бізге алдау операциясы жүзеге асыруға көмектеседі. Іскесет. Барып жаза бер, бірақ ұстап отыр, біз шығар деген кезде шығарасың, Ғаділбек. Кестік пе? Сонымен Бауыржан және Аманжан атты екі баукеспе жігіт біздің Ғаділбектің көлігінің дөңгелектерін шешіп алды. Бірер уақыттан соң Ғаділбек осы жерге шығып, дөңгелектерінің соғы екенін көрген кезде қандай әрекет көрсететінін барлығымыз бірге тамашалаймыз. Ғаділбек Жанай, мен алдандым айдарында. Тексеру ол, сонда да. Есік тексер, ашық біз ба? Есік ашық. Әгер сырылған беді? Сен жоқ бұл жай көрдің ба? А несін қалдырып кетпедің кәм? Дөнна бір білетін адам істеді ме? Жоқ, қоймау керек деп істеген шығар бұл. Е, мына білетін адам, потому что күндіз бой ұрлай алмайды. А, астына қойған как положено, бәрі молодец. Да, не, мындай мықтар аман ба тұр. Ал не болды енді? Іштеңе болған, іште етпейді ол. Просто дөңгелек алу керек. О, да оңды. Еше түрлі жағдай болады. Хайыр, хайыр. Құрсы да құрсын беретін ол. Может, анақтан сұрақ береміз, асқазаннан бұл, может, көрген шығар сияқты адамдар. Онда қызалды, тамаш. Көрдім деп айтады, бірақ ол адамның көрген білмейді. Иә, иә. Я мне вот он. Смотри. Этот вы отсюда сняли, да? Нет. Ты сейчас напрягаешься на меня, как будто я говорю. Стой, ровно. Нормально, стой. Ты видишь там? Машину видишь, это банально. Давай, звони, давай. С этого района, да? Вы же не с этого района. Какая разница, какого района? Смысле, какая разница уже? Проблему хочешь, что ты ну, какая разница, какого ты сейчас района? Удивляешь, что это твоя, ты знаешь? Ну, это смотри, моя, это моя, смотри, у нее украли тебя, что ли? Что, не кричи, брат? Все, не напрягайся, что ты напрягаешь? Нет, ты мне сейчас предъявляешь, что ты кричишь? Я ничего не говорю, нет, просто стоп, не степни. Сейчас, я место НМА. Все, много устал, соврет, брат. Все, давай. А где тут написано, то что это твоя? Ну а где написано, что твоя? Я иду, ты ко мне сейчас предъявляешь. Хай дал там. А ты откуда взял? Сатолдым. А где твоя машина? Узюмным немного, запасками. Ты то что, я что, машина нормальная? Варен, не идет труди вот мой стур. Чекет, варен, слушай, барам, барам, что? Что, ахуномусим, просто мин. Хорош, хара, брат. Где на часах, блин, дунгелем жохтай, как раз строит. Просто если только варен, то было. Понимаешь? Сосу без айтот, без сани, что я делаю? Хайшир, дэн. Хорошки. Кель, брат. Вот, смотри. Тоже такая титан? Да, Леша, ты просто не делал, ты знаешь, кем он? Я в Остин Клад, он без... Он без тимус. Брат. Не, она. Мен бастым, да? Что, мен мынаны алдым? На жерде, жақын жерде бар. Біз қазір асықпай көрек деп атырым, да? Қай жерде сататын бар? Үшерде бар, үшерде. Мұха деген бала бар, содан алдым. Соны, Мұханы табы алсақ бар? Үшерде сұрасаң бар, сол балдардың. Мен оны алдым, мен потом үшін айнақты запаске керек. Сатып алдың ба? Қанша сатып алдың? 25-ке. Кәпке сатып алып кетсің ба? Қажеті ол мұқа деген баланы. 3-4 жүзді тұрдың.
Мне екінчісі кетір ғой. Эй, бля. Сау болет. Бля, осы мұқа осы. Мұқа қалайсын, брат? Жақсы ғой, бля. Мен машинамның дөңгелегі қолына екеу. Я просто не жүре беремін. Екеу. Тоқта. Тоқта. Талды мен. Жоқ, екеу ғой қарсыш, екі дөңгелегі ғой. Е, сатып аласың ба? Ал, мен өзі ақшам беріп қойдым, брат. Қазір тексеріп көрейік, брат. Қалай тексересің? Қалай мен істі ғой, асып бара тұрмын. Асып бара тұрмын, менің дөңгелегім ғой мына екеуі. Ой, болмайды. Менде бауырым тұр. Мен саған серьезно айтып тұрмын. Менде сендер серьезно айтып. Серьезно. Әңгіме жоқ. Шығарып бере салдың. Ей, жалғыз шүндай сен келмейсің. Болды, ақыл емес. Мен саған жай айтып отырмын. Жай сөйлесіп. Біз бауырмыз, асығыс болмай ақ қой. Давай, біз шешейік. Бар ғой, шешейік. Қалай шешеміз? Мен кету керек, мен уже сатып алдым мынаны. Қара, жігіттер, қараңдар. Былай істейікші. Мен бәрі теманы түсіндірдім деп жүрді. Жағдай жоқ, ақша керек, сендер айтыңдар. От души поддержу. Біз қазақтың жігіттері. Е, жағдай емес, мен осындай машинам бар. Тұр. Мен түсіндім, брат. Қойыңдаршы. Сен атың? Менің атым Владимир. Айбулат болады менің. Жігіттер қара. Былай істейік. Жағдай реті болмаса бір затқа бір ақша керек болады ғой. Бәрімізге де ақша керек. Сен просто возникает етіп ондай әңгіме айтпай ақ қойшы маған. Керек жоқ. Просто сабыр етші. Өзің ұста болды. Біз бауырмыз ғой, болды. Все, спокойся. Спокойно, стой. Вот, вот. Что ты? Он сюда ровно попозже сюда сюда. Что ты? Что ты? Вот, вот. Ран, тинь, верни мне, брат, жюри. Смотри, в смысле, я тебя даже знать не знаю. Я тебе за 25 только что отдал же то, что... Он до тема, он до тема. Алып келдім десе, мына жігіт сені танымайды, тұратын бір. Бұл жерде дұрыс емес сима болып тұр да бұл жерде. Просто мен дөңгелегім жоқ та алып кеткенсіңдер да, кім алып кетсе де енді. Бүйтейік, ар жаққа не қылмайық жоқ, олар істеріне бірімізді көрмей ақ қояйық. Просто мынаның ана несін әкеліп берші, мен азмас тегіп берейін, мен ақ қояйын. Просто мен жүрмін керек. Конкретно менің колесом деймін. Менікі мынау. Болмайды. Әйтпесе болмайды. Ұрлық дейді жаман зат. Осы. Мен конкретно ұры деп тұрсың. Мен ұрыға ұқсаймын ба? Жоқ, мен сені айтып отқан жоқпын. Тратор. Ондай болмас. Болмас деп. Мен сені алып сөзіме сенбейсің. Тратор. Нап сенбейсің. Мен сені айтып отырмын ғой. Дөңгелегімді алайын. Мана немді әкеліп берші. Мен болттарым. Білмеймін ғой, кім шешіп кеткен білмеймін конкретно. Мынау менің дөңгелегім. Уверенмін соған. Жүресті оға сенбесең қазір шақырайын. Бара, бара, жүр кеттік, барайық. Конкрет жағдай болды. Айтсайшы, сөйтіп түсіндіріп айтсайшы. Жағдай болды, тиін лақтырып тастасаң қалдық. Болды міне, сөйтіп айтсайшы, болды. Жігіттер қара, мен сендерге бірдеңе айтайын. Біз бауырымыз ғой жігіттер. Жігіттер болмайды да бұндай тема. Мен білемін, алып кетіңдер, жарайды. Ода емес әңгіме. Иншалла мен бір ретін табамын, иншалла далада қалмаймын ғой. Аламын менде бірдеңе қылып саларын басқа дүниеге. Просто жігіттер сыйласу керек те. Қайтесіңдер? Возможно, просто айтыңдар. Жұмыстың ретін кезде қарастырайық, жігіттер. Адал жұмыс істейік те. Мына салып бересіңдер ме? Мен тиын берейін. Қанша бересің? Мен барынша беремін. Қанша барынша? Бір 20 мың теңге берейін, иншалла. Мына салып беріңдерші. Давай салып беремін. Қанша деп? Болды. Жоқ, тоқтатшы, қанша? 20 бүйтіп беремін, нормально. Болды. Жоқ, 20 емес, 50 конкретті қойыңдар. Ол өз дөңгелегін не істейсіңдер ол? Қойыңдаршы, жігіттер. Бір бауырымыз ғой, мен осы жерде міне жұмыс істеймін. Адал еңбегімен бала шағамды асырап отқан бауырмын. Жігіттер қойыңдаршы. Жігіттер давай түс. Кесіп қой. Давай тиін тоқтаса. Все, болды. Е, мен өзімдікін беремін 20-ға. Мен мынаны 20-ға. Онда давай алып кетіңдерші. Бірақ Алла кешірсін бәрімізді. Все, мен бірдей қылып өзім. 30-да конкретно салам алейкум. Давай алып кетіп беріңдер. Болды, сіздерге мен жақсылық тілеймін иншалла. Жолдан бол, Алла береке. Жоқ, ондай әңгіме қажет емес. Мен не істеймін, брат. Берсін бір конкретін деп саған қондырып тастаймын. 30 мың берейін екі адам, екеуін тапсырып тастаймын. Анау қайда кетті? Ей! Қашып қалып жатыр ана. Ұстап алып келші, ұстап алшы. Ұстап ал, Асет, ұста! Е, анау кім анау? Танисың ғой. Тұрыңдар енді кетіп бара тұрған досым. Мен ол үшін ответ берейін конкретно. Екеуі сөйлесіңдер жаңағы. Мен өзім 30 мың. Каждый за себя бұл жерде конкретно саған айтайын. Солай елімен бара берейін деп ше. Жұмыстарым бар онда. Ренжімесеңіздер. Та мен фото жасап алайыншы сені. Мандалай бер. Алло. Машинаға отыр. Не істеп? Не болды? Жоқ, машинаға отырып. Аха.
Номер жаттадың ба? Номер жаттап қалдың ба? Аманда, қаш, менттер келетін, қаш! Аманжан, аты, Аманжан. Все, все, все. Алош. Алош. Алош, пожалуйста. А, екіншісі қайда? А, студия, тапты. Қас, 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 қас! Барат, ай, позвольте на ее. Не крепко тут пять минут, Әдем, әдем кетті, мен просто көрдім да, мен ғана айқынды көйіне барым керек еді. Сон ойлап тұрында. Сон ойлап тұрым, мен қалай барам, ем айын. Кімге папарыс дейдем, кім дөңгілей алып білет. Қалай не істейм деп, жүрсе мұн жақтан жайлап, дөңгілік мен. Кім айтты өзі, мені кетіп, ем. Эй, мне не надо. Рос. А где тут написано, что это твоя? Ну а где написано, что твоя? Я иду, ты ко мне сейчас предъявляешь. Хай дал там. А ты откуда взял? А где твоя машина? Узюмным немного, запасками. Все, за них за байқасаңыздар, Ғаділбек өзінің қаншалықты бауырмашыл, иманды жігіт екенін көрсетті. Мінекей, жігіттер жаңағы ұрлап бара жатса да ақшасын төлеп тұрып, дөңгелегін алып қалғысы келді. Жарайсыңыз, Ғаділбек. Біз бауырымыз ғой жігіттер. Жігіттер болмайды да бұндай тема. Мен білем. Білем, алып кетіңдер, жарайды. Просто одан емес әңгіме. Иншалла мен бір ретін табамын, иншалла далада қалмаймын ғой. Алам, мен де бір нәрсе саларым басқа дүниеге. Просто жігіттер сыйласу керек деген. Қайдасыңдар? Возможно, просто айтыңдар. Жұмыстың ретін кезде қарастырайық, жігіттер. Адал жұмыс істейік те. Мынаны салып бересіңдер ме? Мен қатайын берейін. Қанша бересің? Мен барынша беремін. Қанша барынша? Бір 20 мың теңге берейін, иншалла. Мынаны салып беріңдерші. Давай салып беремін. Жағдай жоқ болады ғой, бір қиналып жүрген балалар бар енді. Жанды бұйқып болмағасын кейде саған түрлі неге болады. Сонда жағдай болмаса, может, мүмкін ойладым шын мен көмектесіп жіберейін. Шын мен ол жағын ойладым. Жігіттер қараңдар, қара, былай істейікші. Мен бәрі теманы түсініп тұрмын да бұл жерде. Жағдай жоқ, ақша керексіңдер, айтыңдар. От души поддержу. Біз қазақтың жігіттері. Жоқ, жағдай емес, мен осындай машинам бар. Тұр. Мен түсіндім, бірақ қойыңдаршы. Мен атым Ғаділбек. Айбулат болады менің. Жігіттер қара. Былай істейік. Жағдай реті болмаса бір затқа бір ақша керек болады ғой, бәрімізге де ақша керек. Сен просто возник етіп ондай әңгіме айтпай ақ қойшы маған, керек жоқ. Просто сабыр етші, өзің үстіне болды. Біз бауырымыз ғой, болды. Аман қашып, еще былай қарай қашып кетті ғой. Ана жақтан ұста ұста деп қоямын да мен. Аман қайда кетті, ей! Қашып болады ғой. Ұстап алып кеш, ұстап алшы. Ұстап ал, Асет, ұста! Сен ана жақ айналып қалай тез келді ма, қалай келді? Тұрдым ғой аяқта ше. Шұстыр ғой күнде. Аманжан, қаш деген менттер келді, маған кеңес бер. Аманжан, қаш, менттер келеді, қаш! Аманжан, қайдың шалвар жыртылып қалған? Аманжан, шалварын көрсетші екен. Мен бір екі-үш рет осыдан бір жаңа осы не розыгрышке ұсталмай қалып едім Маратқа, бірақ айтқан бір күні бұйырса ұстаймын сені. Ұсталдың ба? Сонымен достар,
мен ахыры алдандым. Қызықтаймыз! Ой, бүгін қазір. Красавчик болады, байқадыңыздар ма? Джентльмен.